Agoy, alo, nakikape po, nakiinom og gatas. Sausaw lang, be, sausaw. Imong kape mo. Hoy, damo man lagi na siya, kuan, Vincent. Alabi mo na, giubos kay Vincent cookies, be. Ihatag sa iya ko ba, ihatag. Oh. Nakikain siya din, Vincent, nanumbay. Mo pa pagmangno, nanumbay. Hindi na posilir mo pa pagmangno. Ayaw mo kaaway, ha? Lablab lang, ha? Agoy, ginoo. Nalingaw rin. Ayaw mo panuroy, kay init nas gawas. Mansag sayo pa gani. Ang buhok ni Jess, oy, buyag. Ayaw mo gawas tinara mo. Yung taming, unsa man? Agoy, ginuo kog buhok ni mo Jess. Unsa naman ang bagawas, imong buhok buyag, oy. Napita payong. Dako, imo na. Hala, nakisaw-saw among Jess sa gatas ni Vincent. Mag-thank you ka Jess ni Vincent. Very good.